Fui el hombre más bello del mundo. Y por eso fui condenado a morir. Esta es la historia del joven más bello que el mundo haya conocido. Nació de un pecado, fue amado por dos diosas y murió por el deseo de un dios. Su nombre era Adonis y su belleza cambió para siempre el corazón del Olimpo. Dicen que la belleza es una bendición, pero a veces puede ser la maldición más cruel de todas. En las antiguas tierras de Chipre nació una princesa cuya hermosura no tenía comparación entre los mortales. Su nombre era Mirra, hija del rey Ciras y la reina Cencreis. Desde su primer llanto, su hermosura deslumbró a todos. Creció rodeada de seda, perfumes y miradas que oscilaban entre la admiración y la envidia. Su rostro era tan perfecto que los artistas del reino abandonaban sus obras, convencidos de que jamás podrían igualar lo que la naturaleza había creado. Una noche, durante un banquete real, la reina Cencreide, embriagada por el orgullo maternal, pronunció las palabras que sellarían el destino de su hija. Ni siquiera Afrodita podría compararse con la belleza de mi Mirra. El salón quedó en silencio. Nadie se atrevió a responder, pero todos sabían que aquellas palabras no se quedarían en el aire. El viento, cómplice del infortunio, llevó la arrogancia de la reina hasta los oídos de la diosa del amor. Y Afrodita no era conocida precisamente por su paciencia. Su corazón se llenó de ira. ¿Cómo se atrevía una mortal a poner a su hija por encima de ella? Y así, entre el resplandor dorado del Olimpo y la oscuridad del rencor divino, nació una maldición. Una maldición que caería sobre la joven princesa, marcando su vida con el sello del deseo y la tragedia. Afrodita, diosa del amor y la belleza, podía ser tan encantadora como despiadada. Su sonrisa iluminaba los cielos, pero cuando su orgullo era herido, su furia podía incendiar el alma de los mortales. En su templo, entre columnas de mármol y perfumes sagrados, la diosa observó a la joven Mirra a través del velo del destino, y lo que vio fue insoportable. Una mortal tan hermosa, tan pura, que incluso los dioses podían perder la cabeza por ella. Afrodita no lo permitiría. Con un suspiro cargado de veneno, tejió una maldición que ni el tiempo podría borrar. Si los hombres te adoran por tu belleza, que esa belleza se convierta en tu condena. Que el deseo más impuro nazca en tu corazón y que ese deseo tenga el rostro de tu propio padre. Las palabras de la diosa flotaron como humo, hasta colarse en los sueños de Mirra. Esa noche, la princesa despertó sobresaltada. El aire del palacio se sentía denso, su corazón latía con fuerza, y un pensamiento oscuro comenzaba a florecer donde antes había inocencia. Mirra no entendía lo que le ocurría. Intentaba ahogar esas visiones, esas emociones que la hacían temblar de culpa y vergüenza. Lloraba, rezaba, y se golpeaba el pecho pidiendo perdón a los dioses. Pero el veneno de Afrodita ya corría por sus venas. Cada mirada hacia su padre se volvía un tormento. Cada palabra de afecto, una daga en su conciencia. Y por las noches, cuando el silencio cubría los pasillos del palacio, Mirra se desmoronaba entre lágrimas, odiándose por sentir lo que no debía. El deseo la consumía. Y cuanto más luchaba, más profunda se hacía la herida. Los días se convirtieron en semanas, las semanas en un infierno, hasta que una noche, incapaz de soportar el peso de su propia mente, Mirra tomó una decisión desesperada: acabar con su vida antes de convertirse en el monstruo que temía ser. La noche caía sobre Chipre. El viento soplaba entre los cipreses, como si el propio destino suspirara por la tragedia que estaba a punto de ocurrir. Mirra caminaba por los pasillos del palacio con los ojos vacíos, su alma rota, su mente en guerra consigo misma. En su desesperación, la princesa había decidido poner fin a su vida. Subió hasta la torre más alta, con el corazón latiendo como un tambor de guerra. El mar rugía a lo lejos. Y justo cuando estaba a punto de lanzarse al vacío, una voz la detuvo. Era su nodriza, una mujer anciana que la había criado desde niña. Sus pasos temblorosos resonaron en las piedras del pasillo. «Señorita, ¿qué haces? ¿Por qué tus ojos están llenos de lágrimas?», preguntó con ternura. Mirra cayó de rodillas, destrozada. Entre sollozos confesó lo impensable. «No puedo vivir más así. Amo a mi padre, pero no como una hija debe amar». La nodriza quedó petrificada. El horror se reflejó en su rostro, pero también la compasión. Sabía que lo que la joven sentía no era humano, sino una maldición divina. Y así, entre lágrimas,
ideó un plan. Durante las fiestas de los seres, cuando la reina no podía compartir el lecho del rey por los rituales sagrados, la nodriza se acercó al monarca con palabras medidas, suaves, peligrosas. Le habló de una doncella joven, pura y hermosa, que deseaba entregarse a él en secreto. El rey Ciras, intrigado y cegado por la curiosidad, aceptó, y así, el destino se selló. Aquella noche, en la oscuridad de sus aposentos, Mirra fue conducida ante su padre, cubierta por un velo. El silencio lo llenaba todo. El rey no preguntó su nombre. Ella no pronunció palabra, y entre las sombras, el pecado se consumó. Durante 12 noches repitieron aquel encuentro. 12 noches en las que la joven princesa fue prisionera de la maldición y el rey, víctima de su propia ignorancia. Pero las mentiras, tarde o temprano, siempre se revelan. En la 12ª noche, Ciras, curioso por conocer el rostro de su misteriosa amante, encendió una lámpara y lo que vio lo condenó para siempre. El rostro de su hija, su propia sangre, su propia vergüenza. El grito que soltó resonó como un trueno en el palacio. La espada salió de su vaina y con ella el deseo de limpiar con sangre el horror del incesto. Mirra, aterrorizada, huyó sin mirar atrás. Descalza, con la ropa desgarrada, se perdió entre los bosques y montañas de Chipre, perseguida por su padre y por su culpa. Esa noche, la princesa dejó de ser humana. Durante días vagó sin rumbo, escondiéndose del sol, de los hombres, de sí misma. Su belleza, antes celebrada, se marchitó. Su cuerpo se debilitó bajo el peso del hambre y la vergüenza. Pero lo más terrible aún estaba por venir, porque en su vientre crecía el fruto de aquel pecado, un hijo concebido en la oscuridad del engaño y el dolor. Los meses pasaron entre lágrimas. Nadie la ayudó, nadie la buscó. Solo los dioses la observaban desde arriba, debatiendo si mostrar piedad o terminar de romperla. Hasta que una noche, agotada y sin fuerzas, Mirra cayó de rodillas bajo un cielo cubierto de nubes. Alzó sus brazos al firmamento y con la voz quebrada suplicó: «Dioses inmortales, si merezco castigo, que así sea. Pero no me dejéis vivir entre los vivos, ni morir entre los muertos. Tomad de mí lo que queráis, pero liberadme de este dolor». El viento se detuvo, el bosque enmudeció, y los dioses, conmovidos por su súplica, respondieron. Su piel comenzó a endurecerse. Sus brazos se alargaron hacia el cielo, convirtiéndose en ramas. Sus pies se hundieron en la tierra, transformándose en raíces. Su cuerpo entero se fundió con la naturaleza, como si la vida y la muerte se unieran en una sola forma. Donde antes estaba la princesa Mirra, ahora se alzaba un árbol. De su corteza brotaba una resina perfumada, tan amarga como dulce, tan hermosa como su dolor. Esa resina sería conocida por siempre como lágrimas de mirra. Pero dentro de ese árbol, la vida seguía latiendo. El niño que crecía en su interior se negaba a morir. Y un día, cuando la luna bañó el bosque con su luz plateada, la corteza se abrió suavemente. De aquel tronco desgarrado, emergió un bebé de belleza imposible. Las ninfas del bosque lo vieron nacer, envuelto en la fragancia del árbol que había sido su madre. Afrodita, atraída por el aroma y el llanto del recién nacido, descendió del Olimpo, y al verlo, quedó maravillada. Sus ojos reflejaban la dulzura de su madre, y una belleza que ni siquiera los dioses podían ignorar. La diosa del amor, conmovida, lo tomó en brazos y susurró: «Te llamaré Adonis, el señor de la belleza». Así, de la desgracia más grande, nació el símbolo eterno del amor más puro. Aquel niño era fruto del castigo que ella misma había provocado, pero también era la prueba de que incluso del dolor podía nacer la belleza. Lo acarició con ternura, y sus lágrimas cayeron sobre su piel, convirtiéndose en pequeñas chispas de luz. «No permitiré que su destino sea el mismo que el de su madre», susurró. Pero Afrodita sabía que el Olimpo no vería con buenos ojos a un niño nacido de un pecado tan profundo. Así que tomó una decisión. Descendió a las puertas del inframundo, el reino gobernado por Perséfone, reina de los muertos. El aire allí era denso, frío, y el silencio casi vivo. Afrodita se acercó a la reina y le ofreció el pequeño envuelto en un manto de oro. «Te ruego que lo cuides, Perséfone. Protégelo del juicio de los dioses y de la crueldad del mundo». Perséfone miró al bebé, y algo en su interior cambió. Entre las sombras eternas, aquella pequeña vida era como un rayo de sol, y aceptó. Así, Adonis creció entre la penumbra del inframundo, rodeado de espíritus y secretos antiguos. Pero incluso en aquel lugar sin tiempo,
El niño irradiaba vida. Sus risas llenaban las cavernas del Hades, y hasta las almas perdidas se detenían para escucharlo. Los años pasaron, y Adonis se convirtió en un joven de una belleza indescriptible. Su presencia traía calma a los muertos, y su sonrisa parecía desafiar la oscuridad misma. Cuando Afrodita volvió a visitarlo, se sorprendió al verlo. El niño que una vez había entregado a las sombras, ahora era un hombre, y su belleza era tan perfecta que incluso una diosa podía perder la razón. Sus ojos se encontraron, y por un instante, el tiempo se detuvo. Afrodita sintió que algo nuevo nacía dentro de ella. No era culpa ni compasión, era deseo. Un fuego prohibido que comenzó a consumirla desde el primer instante. Perséfone, desde su trono de piedra, lo notó y entendió que el equilibrio entre la vida y la muerte estaba a punto de romperse. Adonis era la encarnación de lo imposible. Un ser nacido del pecado y redimido por la belleza. Un alma que podía vivir entre los dos mundos, sin pertenecer del todo a ninguno. Y ese don, que parecía una bendición, pronto se convertiría en el motivo de una guerra entre diosas. El tiempo en los dominios de los dioses fluye de una manera distinta. Los días pueden ser siglos, y los siglos, solo un instante. Adonis había crecido. Sus pasos eran firmes, su mirada serena, su presencia irresistible. Donde él iba, incluso las sombras parecían inclinarse. Y Afrodita, la diosa que una vez fue su protectora, volvió a buscarlo. Pero esta vez, no era compasión lo que la guiaba, era algo mucho más peligroso. Cuando lo vio, su corazón inmortal tembló. Aquel joven tenía la belleza de un dios y la dulzura de un mortal. Era la perfección encarnada. Y Afrodita, diosa del amor, cayó víctima del sentimiento que ella misma gobernaba. «Adonis», susurró al acercarse, «ven conmigo. Es hora de que conozcas el mundo que hay más allá de las sombras. Es hora de vivir bajo la luz del sol». Adonis la miró con curiosidad, con esa mezcla de inocencia y deseo que solo poseen los que han conocido la oscuridad, y tomó su mano. Pero no estaban solos. Desde su trono en el inframundo, Perséfone los observaba. Su voz resonó en la penumbra como un trueno contenido. «¿Qué crees que haces, Afrodita? Este joven pertenece a mi reino. Aquí ha vivido. Aquí ha crecido. No tienes derecho a llevártelo». Afrodita giró hacia ella, con una sonrisa helada. «¿Tu reino? Este lugar es un cementerio de almas, Perséfone. Adonis no nació para la oscuridad. Él merece la vida, la belleza, el amor. Yo lo traje al mundo y ahora lo reclamo». El aire se volvió denso, las dos diosas se miraron, y en ese silencio se gestaba una tormenta. La luz contra la sombra, el amor contra la muerte. Adonis, atrapado entre ambas, bajó la mirada, no sabía a quién seguir. Con Perséfone, había aprendido la calma y la sabiduría. Con Afrodita, había descubierto el deseo, la pasión, la vida. El conflicto creció hasta sacudir el Olimpo entero. Los truenos resonaron en el cielo y las flores se marchitaron en la tierra. Y fue entonces cuando Zeus, cansado del caos, intervino. Convocó a ambas diosas ante su trono. La luz de su mirada era tan intensa que ni Afrodita ni Perséfone pudieron sostenerla. «Basta», dijo el rey de los dioses. «Este joven no es un trofeo. Su destino no puede pertenecer a una sola de ustedes. Por eso dictamino lo siguiente. Adonis pasará un tercio del año con Afrodita, en el mundo de los vivos. Otro tercio con Perséfone, en el reino de los muertos. Y el último tercio será libre de elegir dónde quiere estar». El silencio fue absoluto. Las dos diosas aceptaron a regañadientes, y Adonis, con humildad, inclinó la cabeza ante Zeus. Pero dentro de él, algo ardía, el deseo de conocer el mundo de los hombres, de sentir la vida y de amar. Y cuando llegó el momento de elegir, no lo dudó, pasaría su tiempo libre con Afrodita, sin saber que aquella elección sellaría su destino. El sol doraba los campos de Chipre cuando Adonis ascendió del inframundo. Por primera vez, sintió el calor del día acariciar su piel, el canto de los pájaros, el rumor del viento, el perfume de la vida misma. Todo era nuevo para él. Y Afrodita, sonriendo, lo esperaba. La diosa tomó su mano y juntos recorrieron la tierra como dos amantes destinados a desafiar al mundo. Afrodita le mostró los secretos de la existencia mortal, la dulzura del vino, la danza del fuego, la música del mar rompiendo en la orilla. «Mira a tu alrededor, Adonis», le decía con voz suave. «Cada flor, cada ola, cada latido. Canta sobre el amor, querido mío, es la fuerza más poderosa del universo.
Adonis escuchaba fascinado. Cada palabra de la diosa encendía algo en su interior, una llama que ni los dioses ni el destino podrían apagar. Pasaban los días entre risas, miradas y silencios que decían más que cualquier palabra. Los bosques los cubrían con su sombra, las flores se inclinaban al verlos pasar, y hasta las criaturas del campo parecían rendirse ante su unión. Afrodita, diosa del amor, había encontrado en Adonis algo que jamás había sentido. Una ternura que desarmaba su divinidad, una pureza que la hacía humana. Pero entre tanta dicha, comenzó a germinar una sombra. Un día, mientras caminaban por un valle cubierto de amapolas, apareció Artemisa, la diosa de la caza. Su mirada era aguda, su porte majestuoso y su voz tan firme como el filo de una flecha. «Afrodita», dijo, «el joven que te acompaña tiene alma de cazador. Déjame enseñarle el arte de seguir la huella, de moverse entre la vida y la muerte». Afrodita dudó. Sabía que la caza era peligrosa, un juego donde incluso los dioses podían sangrar. Pero Adonis, curioso, intervino. «Quiero aprender, mi diosa. Quiero conocer el bosque, sentir la tierra bajo mis pies». Escuchar el rugido de las bestias. Afrodita lo miró a los ojos, y en ellos vio la chispa del destino. Una chispa hermosa y fatal. «Está bien», dijo finalmente. «Pero prométeme algo, Adonis. Nunca caces a las bestias salvajes. Aléjate de los jabalíes, de los leones, de todo aquello que pueda desafiar a los dioses. No lo hagas. Por mí». Adonis sonrió, confiado, tal vez demasiado. «No temas, Afrodita. Soy veloz, soy fuerte. Ninguna criatura podrá conmigo». Afrodita lo abrazó con fuerza, presintiendo que esas palabras serían un presagio. Porque incluso los dioses saben cuándo el destino comienza a afilar su espada. Pasaron las lunas y bajo la guía de Artemisa, Adonis se volvió un cazador hábil y audaz. Su lanza era precisa, su paso silencioso, su orgullo cada vez mayor. Los hombres lo admiraban, las mujeres lo deseaban, y Afrodita lo amaba con un temor que la consumía por dentro. Porque en los ojos de Adonis ya no veía solo al niño que había protegido, sino al hombre que el destino había marcado para perderla. Los días pasaban, y con cada amanecer, Adonis se sentía más fuerte, más confiado, más mortal. Su belleza seguía siendo un canto a los dioses, pero en su corazón, el orgullo había comenzado a echar raíces. Afrodita lo observaba con inquietud. Sabía que la vida de los hombres es frágil como el cristal, y que un solo segundo de soberbia puede romper incluso el amor más eterno. Una mañana, mientras el rocío aún cubría los campos, Adonis afilaba su lanza bajo la sombra de un olivo. El sol apenas asomaba cuando Afrodita se acercó, envuelta en un velo dorado. «Adonis», le dijo suavemente, «no vayas hoy a cazar. He tenido un sueño. Una sombra te sigue, un peligro te acecha». Él sonrió con esa mezcla de ternura y arrogancia que solo poseen los jóvenes. «Mi diosa, los sueños no pueden herirme. Soy el favorito de Afrodita. ¿Qué bestia se atrevería a desafiarme?». Afrodita suspiró, sintiendo el peso de la premonición. Lo besó en la frente y murmuró: «Prométeme, prométeme que evitarás a las fieras. Los jabalíes, Adonis, huye de ellos». Adonis asintió, pero en su interior, la voz del orgullo rugía más fuerte que la advertencia del amor. Y así, partió al amanecer. Los bosques de Chipre lo recibieron con el canto de las aves y el murmullo del viento. Adonis caminaba entre los árboles con la gracia de un dios disfrazado de hombre. Su lanza brillaba como un rayo de sol entre las sombras. Pero alguien lo observaba. Alguien cuya ira ardía más que 1000 fuegos. Ares, el dios de la guerra, celoso, humillado, olvidado por la mujer que había compartido su lecho con un mortal. El amor de Afrodita hacia Adonis había herido su orgullo como una lanza. Y los dioses nunca perdonan una ofensa al orgullo. Ares decidió vengarse, y lo haría con la furia que solo la guerra conoce. Descendió del Olimpo oculto entre nubes rojas y truenos distantes. Su forma divina se colmillos afilados y ojos encendidos como brasas. El aire cambió, los pájaros callaron, y el bosque entero contuvo la respiración.
Adonis, sin saberlo, estaba a punto de encontrarse con su destino. De repente, los arbustos se agitaron. Un rugido profundo resonó entre los árboles. El jabalí emergió, imponente, cubierto de lodo y furia. Adonis sintió un escalofrío recorrerle la espalda y sonrió. «Así que esto me envía el destino», susurró. Corrió. Sus pasos eran ligeros, su lanza firme, su corazón ardiente. La cacería había comenzado. El jabalí embistió con una fuerza descomunal. Adonis esquivó el primer golpe, girando con agilidad divina. Su lanza surcó el aire, cortando la brisa con un silbido mortal. Pero la bestia la esquivó, moviéndose con una inteligencia sobrenatural. Entonces lo entendió. No era una bestia cualquiera. Era algo más. Algo divino. El jabalí rugió con furia, y antes de que Adonis pudiera reaccionar, el colmillo de la garra se hundió en su muslo, desgarrando carne y hueso. El grito de Adonis resonó por todo el bosque. Un sonido tan puro, tan humano, que las flores se marchitaron a su paso. Cayó al suelo. La sangre brotaba como un río escarlata, haciendo la hierba bajo su cuerpo. Sus manos temblaban. Su respiración se quebraba. El jabalí lo observó por un instante, y luego desapareció entre los árboles. El viento se llevó el eco del rugido. Solo quedó el silencio y el olor del hierro en el aire. En el Olimpo, Afrodita sintió un vacío desgarrador en el pecho. Un dolor tan profundo que ni la inmortalidad podía contener. Sin pensarlo, descendió a la tierra. Su vestido se rasgó entre las ramas. Sus pies se mancharon de barro y sangre. Corrió. Corrió hasta que encontró a Adonis tendido en un lecho de flores silvestres. Su piel, antes dorada por el sol, era ahora tan pálida como el mármol. Afrodita se arrodilló, lo tomó entre sus brazos y susurró: «No, no me dejes, mi amor. El mundo perderá su belleza contigo». Pero Adonis ya no podía responder. Una última lágrima rodó por su mejilla, y en ese instante su cuerpo se volvió tan liviano como el aire. Afrodita gritó. Un grito que rompió el cielo, que hizo temblar los mares, que despertó a los dioses. Y donde su llanto cayó, brotaron flores rojas como la sangre, anémonas, nacidas del amor y la tragedia. Desde entonces, cada primavera, esas flores florecen por un instante, solo para marchitarse poco después, como el amor de Afrodita y Adonis. El bosque quedó en silencio. Solo el viento movía las flores rojas que nacían alrededor del cuerpo sin vida de Adonis. En el inframundo, Perséfone sintió algo extraño. Una nueva alma cruzaba las sombras del Hades, y su luz era inconfundible. Era él, Adonis, el niño que había criado, el joven que había llenado de risas un mundo de tinieblas. Ahora regresaba a ella, sin vida. Perséfone caminó entre los ríos de almas y lo encontró tendido, envuelto en una luz suave, casi celestial. Se arrodilló junto a él, tocó su rostro frío y susurró: «Bienvenido a casa, mi Adonis. Esta vez no dejaré que te arrebaten». Pero en ese mismo instante, una luz dorada descendió desde lo alto. El resplandor del Olimpo rompió la oscuridad del inframundo. Era Afrodita. Su voz retumbó entre las cavernas eternas. «Devuélveme a mi amado. Su alma no te pertenece, Perséfone. Él vivió por el amor, y el amor es mío». Perséfone se levantó, su corona de sombras brillando como fuego negro. «No, Afrodita. Él conoció la paz aquí abajo, donde los mortales ya no sufren. Tú lo llevaste a la muerte con tu deseo. Yo le daré descanso». Las dos diosas se enfrentaron y la oscuridad tembló. El cielo y el infierno se partieron en dos. Las flores se marchitaron, los ríos se detuvieron. Era el amor contra la muerte, la belleza contra el olvido. Sus gritos resonaron hasta el trono de Zeus. El rey de los dioses, cansado de ver cómo la pasión de Afrodita y la terquedad de Perséfone amenazaban el equilibrio del universo, decidió intervenir. Desde lo alto del Olimpo, su voz rugió como un trueno. ¡Basta! El mundo no puede soportar su disputa. Si tanto aman a este joven, que su destino sea compartido. Entonces, decretó: Adonis pasará 6 meses en el mundo de los vivos junto a Afrodita.
y 6 meses en el inframundo junto a Perséfone. De ese modo, ni el amor ni la muerte lo poseerían por completo. Sería un puente entre los dos reinos, un símbolo eterno del ciclo de la vida y la pasión. Afrodita cayó de rodillas, aliviada y triste al mismo tiempo. Perséfone inclinó la cabeza, aceptando el juicio del rey de los dioses. Y el cuerpo de Adonis, envuelto en luz, comenzó a desvanecerse. Su alma se dividió como el amanecer entre la noche y el día. Desde entonces, cuando llega la primavera, Afrodita lo recibe con besos y flores, y la tierra florece bajo sus pasos. Pero cuando el verano muere, Adonis regresa al inframundo, y la naturaleza llora su ausencia con el otoño y el invierno. Así, el mito del amor y la muerte se repite cada año. Porque el amor, incluso cuando muere, siempre vuelve a renacer. Y Afrodita, mirando al horizonte, susurra cada vez que las anémonas brotan: mientras existan las flores, tú nunca morirás, mi Adonis. El amor puede ser fugaz, pero su recuerdo es inmortal.